Resentimenti foi anunsiadu nomiadu CVMA y N sa ta oia txeu pesoas ta reaji na komentáriu, ta pergunta o fatu di Lil Mário ka sta la, sabendu ki maioria ô txeu di kes múzika ki foi nomiadu tive mô di Lil Mário, serka di 5 ô 6, si non mi inganu, di kes múzika tive produson di Lil Mário. Bo, kal ki é bu pozisionamentu nisu, sabendu ki bu ka foi nomiadu pa ser entri kes midjor produtor du anu? Epa, é meiu rivoltanti ó ki N ta oia kes kuzas li ta kontise pamodi si si di fatu era povu mê ki ta disidi, ki povu ki é júri, kuzas talvês era diferenti pamodi é meiu stranhu pa sta uns 6 múzika la na CVMA, ki nha nomi sta la, N ta fla-u. Sa, prontu, mi N ka ta fala so di nha kabesa, N ta fala di APA, pamodi APA tanbe é un joven ki nu ta trabadja djuntu, nos é Darius Mágico, presidenti, nos é un time, nos é un ekipa mi ku el, nu ta trabadja djuntu. Nton, sta Tranka Fulha, sta sta SOS Mucci la, sta Fidjus di Koreia di Dona la. Sta kel big rasta ki sta la, ki sta dentu di big rasta ki sta la. Tudu, so basta nu bai na fixa teknika nu ta odja ken ki fazi trabadju. E ka meste sta Lilmar studio tudu ora na kuzas nau, pamodi tudu algen ka ta, otus kuzas ta bai na fixa teknika. Sin, nu tene putus ki kaba di txiga gosi li, Jani Brito ku Patrick Brito ki sta la tanbe. E trabadjus ki mi ki ta faze, bu ntende? Nton nu tene serka di uns 6 artista la ki nomiadu ku nomi di Lilmar Studio. Ami inda N ka N ka papia nada no, nada nada N ka faze nun komentariu, e so publiku, povu disidi ses manera, es partilha ses kuzas, nada N ka papia, bu ntende? Mas dja dja faze monti tenpu ki kel-li sa ta kontise, bu ntende? Ka di gosi. Des ki lansaba Nissa sima dja N kababa di flaba, flau Nissa foi kes artistas feminina ki di top, ki staba na top propi, ki nu rabenta na tudu paradas muzikal pa li, ka ten ningen ki ta fla o kontrariu sobri kela, bu ntende? Pamodi e foi un trabadju ben fetu, bu ntende? Un trabadju ki talves otus algen ka sabe, foi nha mi ki skrebe, mi ki toka, mi ki produzi, mi ki faze tudu kuza, musika ba CVMA. Nisa bai komu maior hip hop do anu. Produtor ka bai, N ka ntende pamodi. Mas, automaticamente, Lil Mário staba la pamodi por trás di tudu kel ki foi fetu pa Nisa Barbosa, é Lil Mário ki faze. Bu ta xinti un sertu desvalorizason por parti di kes tipu di iventus la ki talvez ka ta numia-u na kel aspetu la, sabendu ki é un iventu di premiason di múzika i bo kontributu ki bu sta ta da i odjandu kes múzika ki bu produzi sta la entri kes midjoris i bo bu nomi ka ta ser mensionadu. Ta fika é meiu fatela. Abo Carlos Lima N resebe chamada la di Merka di un di nomiadus di un di produtoris ki foi nomiadu epa el sta ta fla-m Lilmar N ka ntende kuzê ki sta ta pasa la na Kabu Verdi la pamodi abo Abo é di kes produtor, abo é APA, é di kes produtor más obidu li na Merka, na stranjeru, más faladu. Anu 2019, 2020, 2021, ka ten ningen ki pode fla ma ma ka foi un anu Lil Mario foi un di kes produtor ki más traze hits, Lil Mario APA. Kela si fla, si algen sa ta fla, si fla al kontrariu, si sa fla al kontrariu, é pa prova, pamodi N sabe kuzê ki nu faze, N sabe trabadju ki nu faze. E prontu, mi N ka sabe, eu N ka sabe kuzê ki sta ta pasa la déntu, N ka sabe mó ki es ta disidi kel kuza la, bu sta ntende? Pamodi son monti kuzas la, manera ki es nomia kuzas la. Ma Mi N ka isu sta ta. fla, mi N ka nada kóntra kes ki nomiadu, Yeah. ok, sta bon, ami é meresidu pa es, sta fixi. Mas nu ten ki ta djobe dretu, pamodi izisti otu algen li ki dja dura ta da sangi pa kel kultura li, ki ka sta ta djobedu nel, kel-la é ka dretu, é ka mutu fixi kel kuza li. É ka sta dretu. Será ki isu ta dismotivou ô trau foku? Dja N fla, dja faze monti anus atras ki es tenta faze kel-la, má simé, Lilmário fika kada vês más fórti. E ka ta para-m na mesmu, N ta fika más fórti, N ta trabadja más duru, má é ka CVMA ki sa ta ben ben pô-m pa baxu algun kuzas, nau. Ami N ka sa pidi nun tasa, nau, N sa pidi rekonhisimentu pa kel ki N sa ki N faze, ki N sa faze inda, ki dja N dura ta faze. Es tudu sabe kuzê ki N faze. Nton, prontu, si, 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 li sin li, N ka sabe. Si, será ki N merese ô N ka merese? N ka sabe. Es ki ta, es ki ta splika-m. Mas N ta, N ta atxa pa splika-m. Pamodi si bu ba djobe fixa téknika di kada múzikas ki sta la, bu ta odja nómi la, la déntu sta la, Lil Mário, produzidu pa Lil Mário. I trabadju di stúdiu, ka nu konfundi, ah. É ka un trabadju, trabadja ku Lil Mário é otu stilu di trabadju, é ka un trabadju xinta li pa algen ba kanta, nau. Ten munti kuzas ki nu ta faze li dentu li, N ta kre pa un di es ki ta sta la dentu, pa sta li dentu, pa odja mo ki mi N ta trabadja pa un kuza ser susesu na merkadu. Asi, talvez es pode valoriza mas, bu ntende? Pamodi nu ta obi la, nu ta fla, sta ben fetu, ben trabadjadu, ma nu ka sabe mo ki foi trabadju dentu studiu li, bu ntende? Ô nhos pergunta un di kualker di kes algen ki trabadja ku mi, pa es da nhos informason mo ki e trabadja ku Lil Mário. Asi talvez nhos ta ten un noson mas dretu. I otu kuza ki N ka sta mutu kontenti é asuntus di pexeru lijeru, bu ntende? Pamodi N faze múzika Pexeru Lijeru, tudu mundu sabe. Lil Mário Studio ki faze múzika Pexeru Lijeru. Nton, tive tive menbrus di CVMA ki txiga na mi li. Es dan fala, ah, Pexeru Lijeru é kapaz di ben ser nomiadu pa CVMA, tal, tal, tal. Lil Mário, kel beat la é ka orijinal, nu kre pa faze kel beat la, pa beat sta prontu, pa nu odja si nu ta nomia-l pa CVMA. N tinha otus kuzas di faze, yo. N tinha otus artistas pa N grava, N tinha munti kuza di faze. N ten nhas fidjus pa N ba djobe tanbe. N tra nha tenpu, pamodi Pexeru Lijeru el é sabe ma beat orijinal N faze primeru, pamodi mi N aviza-l desdi inisiu, N fla, Pexeru, odja, múzika li e ta ser un múzika, e txiga na mi, e liga-m, Pexeru, primeru, Lil, e, obi li, N meste pa nho pamodi tudu algen fla-m mi na bo. Ki kuzas ta sai ki ta rabenta susesu? N fla, ya, ka ten prubléma. É mésmu kuza ki N fla-u, N ta xinti óki algen fla-m kel kuza la, N ta da nha másimu pa N faze-l akontise própi. Bu ta ntende? El txiga na mi, N fla, odja, nu faze beat orijinal. Ta kuza. Primeru nu faze beat orijinal, el é grava na beat orijinal. Dipôs, el grava na kel otu tanbê. N da-l tudu dos múzika, mas e bai kis, e bai poi kel múzika, e poi kel múzika na kel beat falsu, e fla, no, kel-li parse-m kel-li, sima dja N kantaba nel, dja sa ta fika más sábi. N fla, mas ta ben ten prubléma. Inda N fla-l ku nha bóka, N fla, Pexeru, odja, un dia CVMA sa ben txoma-u, ta kria-u prubléma. Es ka ta pamodi kistons di beats, tal, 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 sima kes tenpu ki N fazeba se kes di praia tanbe, kuzas, ben kria-l, ben kria-l un monti prubléma, bu ntende? Kria-l uns prubléma, bu ntende? Mas se kes éra meresidu tanbe na se tenpu. Algen subi na palku fla, nau, kel-li é pa tal flanu ki ka sta li. Ok, nada a ver, N ka sta fala di kel-la gosi. Nton, nu faze kel dos kuzas la. Mas, múzika N da-l, dja faze un bon tenpu ki nu faze. Nha konputador perde projetu. Sima N fla-u, perde projetu, ami N fika so ku kel múzika na kel beat, nau, aliás, el ki fika ku múzika, pamodi ami N perde kes projetu. Nton, kes ménbru di CVMA txiga na mi, es fla, nau, nton da spirienti faze beat, tal, tal kuza. N da spirienti, N faze tudu instrumental, N tene prova li, N pô-l Pexeru Lijeru, CVMA, beat. N faze tudu kuzas pa kontise. Sima N fla-u, N tinha otus kuzas di faze, N tinha artista pa N grava, N ten dos fidju pa N djobe tanbe, bu ntende? N venha o kazu kel-la simé. Mas N kria pa pa pexeru ser nomiadu na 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 CVMA. Nton, N faze tudu kel kuza la kontise, pexeru ben li, ben poi vós tudu di novu pa kontise. Inda N liga-s N fla-s, odja, trabadju dja sta tudu fetu, gosi nu ka ta ten prubléma mas ku, nu ka ta ben ten prubléma mas ku kuzas di di beat, sobri beat. Ate N kria entraba kontatu ku. O gajo ki faze beat ki é angolano, si ntende, mas kantu mi faze beat sa riba di ora, N sa tenta djobe se kontatu, N ka sa ta atxa, sa riba di ora, N fla ok, nu ta faze, N ta faze kel instrumental li, N faze-l, sta li, ku múzika tudu gravadu na instrumental. Dipôs N ta ben odja un remix ki fazedu, o bon sinplis fatu di bu faze un remix, bu poi riba di un di un di un múzika ki foi fetu na un lugar, ka ker dizer ma ma múzika é di bo. Presidenti, ka ker dizer ma múzika é di bo. Será ki é dretu nton ami N ta luta, N ta faze tudu kes kuzas li pa kontise pa otu algen ba resebe nha prémiu? Kel-li sta dretu? Inda N ta odja mensaji ta ben di kel algen. Ok, mi N ka ten nada, N ka ten nada kóntra Delorta, nada. Anos é amigu até, presidenti. Mas é ka dretu pa Pa bu ba resebe un prémiu ki é di meu, kel-la kel-la ka sta dretu. Kel-la ka sta mutu dretu, nau. Inda el ta manda mensaji, Si bu atxa ma Pexeru Lijeru ku Delota merese prémiu, vota na nos. Kel-la bu ta manda-m, bu ten kara di lata pa manda-m kel-li. Kel-la é ka é ka un kuza dretu pa pa bu pa faze-m el. Mó ki N ta xinti ami? Mó ki N ta xinti kel-la? Munti algen dja liga-m di stranjeru, dja liga, mundu interu dja liga-m. Ta fla-m, Lil, abo algen sa ta resebe bu prémiu pamodi un sinplis remix ki mi dja N faze múzika tudu kuza, mi N ka ta bai, N ta dadu otu algen kel prémiu la. Kel-la ka sta dretu. Kela, nhos ten ki ta djobe kes kuzas li, bu ntende? Se nhos faze, nhos faze dja, ok. Ma nhos djobe dretu kuze ki nhos sa ta faze pamodi nhos nhos kre poi algen pa baxu, mas algen mora mi ka ta ka ta fika pa baxu nunka simé, bu ntende? Pexeru, N liga-l N fla-l, Pexeru, bo kuze ki sa ta pasa? Pamodi ki Delorta, bo ku Delorta ki sa resebe un prémiu ki é di meu, ki é di mi ku bo, aliás. No, mi el dja N ligou, lenbra ma bo ki era pa trataba ku gentis. N fla, sin, ami N trata ku gentis tudu, N dexa-s sabe ma tudu trabadju dja sta prontu li na stúdiu. Gosi li es staba panha, N ka sabe pamodi ki nhos staba panha un otu algen ki faze remix. Remix é un kuza ki mi N pode panha kualker múzika N remix, é ka ker dizer ma é di meu. É ka di meu. Kela ka pode ser, kela ka pode ser, kela ka pode ser. Povu, povu, ami, ami nada, N ka kumenta nada, N ka poi nada, so povu ki sa ta faze ses kuzas pamodi nos nu ta odja, ningen é ka segu, ningen é ka surdu, tudu algen ta odja kuze ki sa ta pasa, N ka sabe pamodi ki mi senpri N ta sta na kel situason li, N ka sabe, N ka sabe kuze, N ka sabe kuze ki sa pasa, N ka sabe kuze ki pasa, ki sa ta pasa, N ka sabe, N ten gana, mi N kre un splikason, pelu menus pa fla-m kuze ki sa ta pasa. Pa es ben fla-m tal, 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 ku 6 múzika nomiadu na CVMA, tal, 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 Lil Mário Studio, tal, tal, ka sta nha nomi, modi ki ka sta la? Ba djobe fixa téknika bo i kuzê ki sta skritu la. Ba odja di kada un des. Nhos odja dretu. Nhos ka pode faze kes kuzas li, nau. Mi, N ka sta. Mi kel-li dja kustuma pasa ku mi monti ténpus atras, má nhos djobe-m li, N sta kada vês más fórti inda. Sénpri N ta faze pa li simé. N ka sta faze pa prémiu, nau. Má nhos rekonhese kuzê ki algen faze. Ok? É kel-li. Ma povu sta ku bo, no? Kel-la ki ta konta. Povu sénpri sta ku mi, povu ta odja kel-la. Ki ta manda é povu, é ka é ka júris ô nada, no.